Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Helsa Agista. Saya dari kelas 2B, kelompok 11. Pada kesempatan kali ini saya akan mempraktekkan perasaan fisioterapi dada. Fisioterapi dada adalah suatu rangkaian tindakan keperawatan yang terdiri dari postural drainase atau pemberian posisi tertentu untuk mengeluarkan sekret pasien. Kemudian ada perkusi atau clapping. Setelah itu ada vibrasi. Dan yang terakhir, kita melakukan batuk efektif untuk membantu pasien mengeluarkan sekret yang ada di paru-paru pasien. Adapun alat dan bahan yang kita perlukan, di sini ada sputum pot untuk tempat sekret atau sputum pasien. Kemudian di sini ada handuk, tisu, stetoskop, handscoon, bengkok, gelas berisi air minum, dan juga hand sanitizer untuk mencuci tangan. Permisi Bu, selamat siang. Perkenalkan, nama saya perawat Helsa. Pada kesempatan kali ini saya akan melakukan fisioterapi dada pada Ibu untuk membantu pengeluaran sekret yang ada di paru-paru Ibu. Sebelumnya saya akan memastikan apakah benar ini dengan Ibu Ica. Iya, Sus. Usianya 20 tahun. Oke. Kita mulai saja pemeriksaan pertama ya Bu. Waktu yang saya perlukan kurang lebih 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, Sus. Baiklah. Sebelum kita melakukan posisi postural drainase, sebelumnya kita akan auskultasi terlebih dahulu untuk mengetahui letak sekret pada paru-paru pasien. Permisi ya Bu. Setelah tadi kita melakukan pengkajian atau auskultasi pada beberapa segmen paru pasien, kita menemukan sekret di bagian bronkus apikal anterior lobus atas kanan dan juga kiri pasien. Kita memberikan postural drainase posisi duduk. Permisi Bu, boleh Ibu bangun untuk posisi postural drainase. Bisa Ibu mundur. Kita berikan posisi seperti ini pada pasien, posisi duduk. Ibu bisa membungkuk sedikit. Kita berikan bantal di belakang pasien agar pasien merasa nyaman. Apakah Ibu sudah merasa nyaman seperti ini? Kita pertahankan posisi pasien seperti ini selama kurang lebih 10-15 menit. Baiklah, selanjutnya kita akan melakukan perkusi atau clapping. Pada pemeriksaan ini kita akan melakukan perkusi pada setiap segmen paru pasien. Dari sini, dari kosta paling bawah sampai dengan bahu. Yang perlu kita perhatikan adalah jangan sampai mengenai tulang punggung pasien. Kita mulai saja. Permisi Bu, bisa Ibu menarik nafas dengan lambat untuk menambah relaksasi pada saat saya melakukan perkusi. Iya, Sus. Tarik nafas Bu. Tindakan perkusi ini atau clapping kita lakukan kurang lebih 1 sampai dengan 2 menit. Begitu juga pada bagian depan pasien, pada segmen paru bagian depan pasien kita melakukan hal yang sama. Selanjutnya kita masuk pada teknik vibrasi. Pada teknik ini kita melakukan 5 kali pada saat pasien ekspirasi. Kita anjurkan kepada pasien untuk menarik nafas dalam, kemudian mengeluarkan nafas secara perlahan. Pemberian vibrasi ini tidak dilakukan pada setiap segmen paru pasien, tetapi kita lakukan hanya pada bagian yang ada sekretnya saja. Kita anjurkan kepada pasien untuk menarik nafas dan membuang nafas secara perlahan. Permisi Bu, bisa Ibu menarik nafas dalam dan mengeluarkan secara perlahan. Sekali lagi Bu.
Setelah kita melakukan postural drainase, perkusi, dan juga vibrasi, yang terakhir kita melakukan batuk efektif untuk membantu pasien mengeluarkan sekret yang ada pada paru-paru pasien. Untuk tekniknya sendiri, Ibu tolong tangan kanannya di dan tangan kiri di perut. Selanjutnya kita anjurkan pasien untuk menarik nafas dalam dan juga menghembuskan. Ibu bisa menarik nafas lalu membuangnya. Selanjutnya, Bu tarik nafas. Silakan batuk, Bu. Sekretnya tidak keluar ya, Bu. Kita ulangi lagi sekali lagi ya, Bu. Silakan Ibu menarik nafas. Coba Ibu batuk. Oke, sekretnya sudah keluar ya, Bu. Ya Bu, itulah tadi pemberian postural drainase, perkusi, dan juga vibrasi. Apakah Ibu merasa lebih nyaman? Ibu sudah merasa tidak ada lagi sekret yang ada pada paru-paru Ibu? Saya permisi dulu ya Bu. Kalau Ibu ada membutuhkan sesuatu, Ibu bisa memanggil saya di ruangan. Setelah selesai melakukan tindakan, yang terakhir kita akan mencuci tangan. Setelah itu kita mendokumentasikan tindakan keperawatan. Itulah tadi perasat fisioterapi dada yang terdiri dari postural drainase, perkusi atau clapping, dan juga vibrasi, dan yang terakhir ada batuk efektif. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.